Hei, det Ane, og velkommen til kanalen min. I denne videoen så skal du få mine fem beste tips til deg som nybegynner. Men før det så har jeg bare lyst til å fortelle deg at jeg akkurat nå holder på å lage et online-kurs nettopp for nybegynnere. Og i dette kurset så lærer man helt grunnleggende yoga, pust og meditasjon. Og hvis du har lyst på mer informasjon om det, så finner du en link i beskrivelsen av den videoen her under her. Du finner meg også på Facebook. Jeg har en gruppe på Facebook som heter Online Yoga, Pust og Meditasjon, der jeg har direkte sendt yoga hver mandag klokka 9. Og hvis du ikke har muligheten til å være med på det, så legger jeg alltid ut opptaket etterpå. Du finner meg også på nettsida mi, yogamedane.no. Men nå så skal du få mine fem beste tips. Vi kommer jo til yoga av ulike grunner. Det kan være fysiske grunner, som at man ønsker å bli sterkere og mer fleksibel, og kanskje få redusert smerter man har i kroppen. Men det kan jo også være mer sånn her mentale grunner, at man ønsker å finne mer ro, redusere stress, mer tilstedeværelse i livet sitt, la tenkehjernen få en pause. Og uansett hva som din grunn, så kan det være litt greit å tenke igjennom det på forhånd. Så hvorfor ønsker du å starte med yoga? Da er det lettere å komme i gang, og det blir kanskje ikke så overveldende, for det kan være litt overveldende i starten. Og sånn, okay, gud, hvilken stil skal jeg velge? Det finnes også veldig mange forskjellige stiler. Trenger jeg noe utstyr? Hvor ofte skal jeg praktisere yoga? Så finn ut av det. Og som jeg sier, så finnes det veldig mange forskjellige stiler. Du har jo litt rolige stiler, sånn som yin-yoga, restorativ yoga. Så har du de her mer dynamiske yogaformene, som for eksempel vinyasa-yoga, ashtanga-yoga. Så jeg anbefaler deg å prøve ut litt forskjellige stiler. Gå til forskjellige lærere, men sørg for å gå på timer som tilpasset nybegynnere, sånn at du føler at du henger med. Det verste som det å gå på en time der du alt bare går over hodet på deg, og du skjønner ingenting, og så får du en dårlig opplevelse. Så gå på timer som beregnet på nybegynnere. Og hvilket utstyr trenger man egentlig når man skal begynne med yoga? Egentlig veldig lite. Det eneste som du trenger, det å ha myke, behagelige klær. Det kan være en fordel å anskaffe seg en egen yogamatte. Det ikke noe du må, men hvis du har planer om å fortsette å praktisere yoga litt sånn jævnlig, så anbefaler jeg en egen matte. Jeg vet at en del yogastudio har matte til utlån, men så er det jo noen ting. Jeg synes yoga er såpass personlig at det er liksom ditt sted. Og når man har en egen matte, så er det lettere å rulle den ut hjemme i stua di også, og gjøre yoga mer enn bare den ene timen du besøker det yogastudiet. Så det er litt sånn hygieniske årsaker til det også. I tillegg så finnes det jo yogablokker og yogastroppe og øyepute, og det er jo noen ting som du kan vurdere etter hvert når du liksom har kommet litt i gang. Og har du ikke en blokk, så kan du fint bruke en bok, en litt sånn tjukk bok som du har hjemme. Og har du ikke en stropp, så tar du bare det her bandet på morgenkåpa di, eller et slips eller noen ting du har som kan fungere som en stropp. Og når det gjelder det å unngå å spise rett før du praktiserer yoga, det kan være veldig lurt. Så la det gå noen timer etter at du har spist, sånn at kroppen ikke trenger å drive og bruke masse energi på å fordøye maten din, og så skal du stå litt opp ned, og så kjenner du bare sånn opp. Så en liten litt snacks, kanskje en liten banan eller noe sånt, det går helt fint. Et av de viktigste tipsene jeg har til deg når du skal starte, det unngå å sammenligne deg med andre. Og jeg vet at det lettere sagt enn gjort, for det tar jeg meg selv i å gjøre rett som det Der jeg i en time der det ligger andre folk rundt meg, og så ser jeg meg rundt, og så bare, å gud, må jeg se hvor flink hun og gud, han jo kjempesterk, og hun jo råmjuk, og så føler man liksom. Men yoga, det handler bare om deg, og det så personlig. Og vi jo forskjellige. I utgangspunktet så vi veldig forskjellige. Noen mer fleksibel, noen sterkere. Så prøv å unngå å sammenligne dem med andre. Og det handler litt også om å være tålmodig. Når vi starter med yoga, så vil man kanskje at ting skal skje litt fort.
och att att du har ett mål om att du ska komma in i den och den stillingen, sant? Men ting tar lite tid. Var tålmodig, respektera kroppen din och aldrig gå ut över din egen gränse. Så det här no pain no gain, det gäller inte i yoga. Yoga ska aldrig göra ont. Likväl så ska du känna att du aktiverar musklerna och brukar kroppen din. Och det här, det är väldigt många som tror att yoga det handlar bara om att sträcka och töja och böja. Men det handlar minst lika mycket om att aktivera musklerna din och styrka kroppen din för att undgå att du skadar dig. Och så kommer jag in på ett väldigt viktig punkt också. Det är ju pusten din. Pusten är kanske det allra viktigaste. Så gå in på matta din med ett öppet sinn. Låt dig själv få lite fri. Känn att du puster, att du är till stede och att du kommer lite ut av hodet ditt och in i hjärtat. Jag brukar säga si att det är bättre att göra lite yoga varje dag än en timme i uka. Om du önskar att märka ändring eller att ting ska ske i kroppen din och du får njuta gott av alla de fördelar som yoga ger dig, så må du praktisera yoga jämnligt. Och då håller det dessvärre inte med bara en timme i uka. Det är bättre än ingenting, självklart. Men sätt av tid, kanske 10 minuter, 15 minuter varje dag eller annan varje dag. Och man tränger ju inte att göra bara fysiska stillingar. Du kan ju göra pusteövningar, en liten meditation, det är ju också yoga. Så jag anbefaller dig att finna en liten koselig plats hemma som du kan liksom få vara oförstyrrad och så sätter du av tid till dig själv. För mig så handlar yoga väldigt mycket rätt och sätt om att sätta av tid till mig och få vara bara med utan att prestera någonting, utan att liksom ha någon såna förväntningar. Gå lite in och känna att hur har jag det egentligen? Så yoga det är ett verktyg för att bli mer känt med sig själv. Och känna på känslorna och det är grejt att man kan vara leisa, det är grejt att vara sint och det är grejt att bli uppmärksam på tingen, det som föregår in i dig. Och nu kommer kanske det allra viktigaste tipset av alla. Ha det göj. Ikke ta dig själv så högtidligt. Pröva att komma lite ut av hodet ditt, in i kroppen din, in i hjärtat ditt. Yoga handlar inte om att prestera någonting. Det handlar inte om att livet är ju nog allvarligt sånt som det är. Om du inte ska ta med dig det in på matta också. Ge dig själv lite fri. Och det betyder ju inte att yoga varje gång du sätter på matta så är det skickligt artig och bara bliss och allt är bara deligt. Det är inte så. Någon dagar kan det vara skickligt tungt och lite sån här frustrerande och det bara ah. Men det är ju en del av livet det också. Livet det går upp och ner och det svinger och det gör det på matta också. Men det är det att lära sig att hantera de här situationerna man kommer upp i. Och kanske pröva att ta ting med ett smil inemellan och inte ta ting så väldigt allvarligt och högtidligt. Så, då hoppas du har fått med dig någon goda tips på vägen. Jag önskar dig lycka till på din yogaresa och så ses vi kanske igen på matta.